Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah saya alpa 2 bulan, baru kembali ilanjutkangi pengajiatta. Memang karena kemarin bulan Ramadan sekaligus bulan Rajab sebelumnya, jadi saya minta untuk dikosongkan kalau bulan hari-hari besar Islam. Jadi, kembali kita lanjutkan dan insya Allah mudah-mudahan umur panjang dan sehat, bulan depan kita kembali dipertemukan dengan pengajian yang sama. Ini bulan Syawal, kapang megani kapang selesai puasa sunnah Syawalna? Iya. Atau engka mopa de na selesai? Iya. Sitongenna, iyako menurut pendapatna tau panritata sebagian besar pole ko mazhab Syafi'i, utamana makkunraie, iyako mappuasa qada'i okko uleng Syawal, sebenarnya puasa Syawalnya itu juga sudah tertunaikan. Jadi, iyako mappatola puasaki okko uleng Syawal, itu puasa sunnah Syawal juga sudah ikut. Jadi, karena makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Jadi, yang penting mappuasaki enneng essona okkoro, itu puasa Syawal sudah gugur. Jadi, ko engka puasa kallata, puasa qada, Ramadan engka biasa karena halangengi, mungkin 1, 7 hari atau 14 hari, karena lama haid maksimal itu 2 minggu. Kalau aturannya, pendapatnya Imam Syafi'i. Jadi, ya, ko menurut Imam Syafi'i, maksimal masa haid wanita itu adalah 2 pekan, 2 minggu atau 14 hari. Iya. Lewat dari itu bukan lagi dihukumi haid, tapi itu dihukumi darah penyakit. Jadi, silahkan bersihkan, kemudian mandi wajib, kemudian sholat. Kalau sudah lewat dari 14 hari. Kalau menurut mazhab Imam Syafi'i. Iya. Jadi wanita, narekko engka makkunrai wettunna Ramalang dia berhalangan, natakko de napuasa selama 7 hari atau 5 hari, nappai natolai okko uleng Syawal, iyako tatolaiwi puasa Ramalatta okko uleng Syawal, itu sebenarnya puasa Syawal itu sudah ikut tertunaikan. Makkiro. Kita paham ya? Jadi, itu tidak usah niatkan lagi, nasaba makkedami berpuasa 6 hari. Yang penting mappuasaki enneng essona okko uleng Syawal. Aye di aroanewe, iyako mappuasa Senin Kamiski, sekaligus diniatkan puasa sunnah Syawal. Itu sudah ikut. Jadi makkoro, tidak usah berturut-turut. Aja na nakkeda mesti berturut-turut. Makkeda mappamula essoewe sitonra-tonra nappa selesai. Ndak. Karena yang penting cukup 6 hari. Makkiro ko penjelasanna tau panritata dalam mazhab Syafi'i. Jadi itu dibolehkan. Jadi itu puasa sunnahnya bagi yang puasa sunnah. Tapi ya ko de to, ya silakan. Karena itu sunnah. Cuma makkedami Nabitta, siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, jadi iyaro ko Ramalangi mappuasaki siuleng. Nappa itambai enneng essona okko uleng Syawal. Makkeda Nabitta itu sama dengan puasa 1 tahun. Jadi aja tapoloi haddesa ya. Aja takkeda mappuasa okko uleng Syawal enneng essona, pada ko to mappuasa sitaung. De. De nakkoro. Makkedami berpuasa di bulan Ramadan, Kemudian ditambah 6 hari di bulan Syawal. Nasaba iya ko makkeda bammi, mappuasa enneng essona ko uleng Syawal, pada ko to mappuasa sitaung, mesa de nappuasa Ramalang. Nakkeda iya banna rope puasa Syawal ennengnge, pappada na sitaung naro. Kenapa bisa begitu, Pak? Itu masuk dalam a'dadi hitungan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau'i ciddi deceng atanna Puang Allah Ta'ala, iwala iya ko Puang Allah Ta'ala ro ciddi deceng mancaji 10. Makanya uleng Ramalang 30 hari dikali 10. Makanya 300. Enneng essona di bulan Syawal dikali 10, mancaji 60. Jadi 360. Na lalenna sitaungnge 360 esso. Nah, makkiro. Jadi puasa Ramadan dikali 10, makanya nilainya 300. Puasa Syawal dikali 10, nilainya 60. Na lalenna sitaungnge 360 esso. Iyanatu ampai makkeda mappuasa ko Ramalangngi 1 bulan penuh ditambah 6 hari di bulan Syawal, pada ko mappuasa sitaung bujur. Begitu maksudnya. Nasaba ikali 10 setiap ibadah. Nah, itu. Jadi, iya puasa, iya ko de tappuasangi, sempajang sunna'na tona uleng Syawal tajama. Ko de tappuasangi, ko misalnya makkeda, "Iya, de ulle mappuasa, ero sagi naseddi lagi Ramalang, Ustaz. Sipanrasa-rasaki nappa selesai." Kan mega tau de ulle mappuasa mana. Ko de tullei, sempajang sunna'na na uleng Syawal tajama. Selama masih ada ini. Kan kamu pas sekitar lebih 10 hari ya. Iya, jadi engka tu sempajang sunna'na uleng Syawal disebut sholat sunnah utaka. Sempajang sunnah pappaleppe. Jadi yasengnge utaka itu pembebas. Iya ko najamai tau iya namassompa nabitta. Jadi mega-ega mosa di haddesa ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkadua massumpa nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunna'na uleng Syawal, akkeppai nabitta massumpa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkeppai massumpa nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro niaseng sempajang sunnah utaka, sempajang sunnah pappaleppe, pembebas. Kega aseng pembebas? Iya ko engka tau engka inrenna de nulle wajai, tasuro jamai sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Kakamma tau engka inrenna makkeda, "Wede je seddi gaga sakkadaga jama Ustaz, naweddingi waja inrengnge," suro bandi jamai sempajang. Pasti ibukkarang laleng dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakang memang ti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng, naniakang memang ti makkeda de wajai, de meto tu nulle wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, "Siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar." Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakang memang to melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utangnya. Jaji iya metto ko engka tau de nulle waja inrenna, Pak, makalasi metto metu wettunna ninreng. Pak, engka metto je tu tau mako nasa de usi, de waja, ko de mo pagewasi bayya. Engka mako tu. Iya, jadi iya ko engka tau minreng, majali tu naka tau pandita, pakanjaki niatmu ri wettu pammulanna. Iya na makanja memang mo makkeda de, meka wajai. Iya nangka dalle ku waja. Cuma kadang idi ko to minreng, engka na diweddingi pake makkamaja, tapi de to pernah dapi jatuh tempo na inrengnge, ipalessesi. Ekko nitu na maderri de nulle waja inrenna. Tapi de to gaga tau passetangeng makkoro de gaga. Nah, di. Iya. Sumpah Nabi yang kedua. Aga naseng Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya. Siapa yang mengerjakan, nanigi-nigi tau jamai, iya sempajang sunna utakaewe, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengngi makkeda aga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro de sakkadaga. Mapparessaki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengngi te pabburana. Engka lasatta de nisseng kadaga pabburana. Tasuro jamai sempajang. Barakkana iya sempajang sunna utakaewe ko tajamai, ko engka lasatta, engka petunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iya wedding buraiwi. Jadi engka petunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, loko koro masoro buraiwi. Atau napitangngi pabburana, makkeda akko pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Kemarin saya dapat telepon 4 hari yang lalu ya, 5 hari yang lalu. Ada jamaah, engka jamaahku pole Mamuju. Itu sampai menangis. Nasaba engka lasanna, dikatakan itu kanker rahim, ada benjolan di dalam rahimnya. Dan sudah di komputer. Nah, tapi setelah dia berangkat ke Makassar untuk di CT scan, ternyata hilang. Jadi, nah, itu dia mengatakan bahwa barakatna sempajang sunna utakka, Ustaz, karena saya diperlihatkan seseorang yang bisa mengobati. Jadi dia datang ke situ untuk berobat. Makanya saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini, Pak. Termasuk saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkeda barakatna sempajang sunna utakka. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan berkah. Jadi itu ya, ko tama uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utama. Jadi itu dikerjakan. Jadi itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iya tu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu, makkeda iya tu diburai, ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakit. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lo sompe. Ha, iya penting. Ko engka kamma anakta lo sompe, pa iya di makkedami lo sompe, artinya iya nateka tasi, makkedani lo sompe. Lo Kalimantan, lo Malaysia, lo di sompe. Na de na me kappo jamanna koro somperenna, suro jo rewe. Suro rewe okko uleng Sawal. Ko mabangung uleng Sawal, suro jama iya sempajangnge. Namo tellungesso mi nappa rewe pemeng. Okko kamponna rewe najama, suro mappanguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, makkedaki di lo sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jaji ko engka keluargata, engka kamma ko somparanna de na me madeceng jamanna. Lao mi okkoro mabbambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jama ro sempajangnge, nappa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jama sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Makanya ko engkana pesantren melo mancaji paccarama, suro jamai. Kakama kepala desa de nisseng mabbawa sambutan, tuli tenre-tenre uttuna desa kadaga mena pau, anggota dewan makoto suro jamai sempajangnge, itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utaka. Iya, makanya dibebaskan, belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalata de tulle makkadaga je solusinna, suro jamai sempajang, akan dibukakan itu. Iya sempajangnge jama arua rakanna. Sholat sunnah utaka ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaka. Usalli sunnatal utaka rakaataini lillahi ta'ala. Dua rakang siddi bere selleng. Wedding to patang rakang, cica mabbere selleng, tapi degaga tahayya pammulanna ko patang rakangi, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu, ko to pura mabbaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Akka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotoro qul huwallahu akka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko essoi tajamai, makanja ko ki wettu duhae. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai, makanja ko kui sempajang tahajud e. Jadi massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Cica mani massempajang na dua talolongeng. Cuma panguppuna aja tarubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan ndak bisa dipisah. Arua rakanna, selesai pi arua napaki paja. Aja takkada tarung jo jama dua, matu pasi jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkirina. Iya ko lettu iya arua rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahiyat, badal maktubah itu. Aja na to massulekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi mani bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko ciceng mi tulle jama cicenna. Tapi sikanja-kanjana ya sempajangnge, ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tullei. Iya. Kan massempajang tahajud moki ko to, iya pattahajud, massempajang duha moki, madduha itu. Tajamani. Namo dena wettu duha, puraki massempajang loro nangka wettutta. Iyanaro taganrusu tajama. Ai, arua rakanna, namagampang mo, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang mo tu, naka 15 mi, maka lebih ku carana ibilang, Pak Jal, iya nabata tanra he, indo limata, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Ita pakai do, aja mo takal, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Aja mo takal, maka dia betul teh kasih atu jarang makaleleang. Dia cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu salat ini, de napake jarinna. Tania jarinna napake. Iye. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkeki. Iyanaro nakkada, pattungkeki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, dena nabilang okki limanna, okko minano ko, untuk doccilinna mi napake. Doccili mata, mattaru lokkoe, nappa lokkoe, nappa timunna. Itu, nappa lima kiri kanan aja, yolo imonri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakedo makkoe. Manyameng ko lima. Na lettu anak lima, parewa sipe mamenre, nappa sirewa. Selesai. Manyameng. Jadi untuk menghitungnya, engka tau dena, tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang metto makkada kaseko ni. Cuma makanja ko ipakedo lima, itanra i makkada, oh iya, 10 ni lima. Gampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapakeang ero tasbih, anu, sita kasi mako, makkada 10 ni eppa, qul huwallahu. Ndak, walaupun sebenarnya ndak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya, iya. Kan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Nah, iya miko makkedaki, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid," wah, itu menjadi masalah. Ya pokok komi de nakedo, insya Allah. Itu salat kita lakukan. Jadi, idi mani, aka siagi-siagi melo taulle jama, ya ko ciceng mi selama bulan Syawal, cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mopa biasa ya ujama memeng. Sama si kuliah itu sudah mengerjakan salat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan salat sunnah utaqah. Jadi itu berkahnya itu. Jadi tausahakan pada kongka anak-anak matengnga de nalancar mabbicara, suruh mamalkan ini salat sunnah utaqah. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaqah metto senna. Yasengnge utaqah salat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, sussa, lasa, iya, itu barakahnya itu. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Gunyah. Jadi engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanun Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini salat tidak sembarang. Magi wakkada dena sembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya mega tau makkada sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah kok, tapi kau akan terasakan. Ya to kanjana ya sempajang sunnah, karena memang untuk keselamatan. Jadi itu juga bisa membebaskan penyakit supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Iya. Iya ko tania iyaro, itu yang biasa sering saya sebutkan, air hujan di bulan ini. Meloni cappu tanggal 26. Berarti patang esso meni. No, uleng April. Mudah-mudahan engka napura tapattimang. Wae bosi uleng eppa. Apalagi onna wennie bosi. Malam Jumat, biasanya memang itu malam Jumat terakhir bulan 4 itu pasti hujan. Itu air khusus. Jadi disebut air Al-Quran oleh Nabi. Makkeda Nabitta air Al-Quran itu adalah air hujan di bulan Naisan. Maki kisahnya. Saya baca itu dalam riwayat. Engka nengka Nabitta sahabat e tudang-tudangi okko, gana jero senna, teras masjid, pelataran masjid. Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, engka to siddi sahabat, kalau ndak salah dia adalah Khalifah Umar bin Khattab. Itu duduk, lalo Nabitta. Jadi Nabi itu lewat di depannya, ucapkan salam. Kemudian para sahabat ini menjawab. Nappa makkeda Nabitta, "Aku baru saja didatangi malaikat Jibril." Oke. Kada silalona engka malaikat Jibril poleika membawa satu obat, bukan membawa, mengajarkan kepadaku satu obat. Siapa yang berobat dengan obat ini dan tidak sembuh, napau memang ni Nabitta. Na nigi-nigi tau mabbura, iya pabbura nabawai malaikat Jibril e, na de nasau lasanna, de nagaga dottoro wedding pasau lasanna tu. Gitu tu. Itu pesanna Nabitta. Jadi makkeda iya ko iya namupake mabbura na de nasau, namo dottoro itu de to naburai. Itu jadi makkedai Nabitta, saya diajarkan oleh malaikat Jibril itu dengan air Al-Quran. Yakni air hujan di bulan Naisan. Yasengnge Naisan itu April. Nah, ini bulan April. Tapi meni cappu. Tapi kayaknya masih ada hujan itu satu kali, dua kali. Iya. Cuma air ini diambil, ipattimang langsung. Iya kene okku icappa na sengnge manyameng cinampa na maega. De na cocok. Ndak boleh kalau sudah menyentuh benda. Makkeda okko isengnge ko spandek lari lokoro, de na cocok. Harus langsung dari langit. Itu dengan menggunakan wadah yang tidak pernah dipakai. Iya. Magampang, magampang. Aja mo telli bakoro. Kantong plastik bawang na telli. Nappa tabukku bakoro e. Okkoni ro teppa kantong plastik e, manyameng toni palembang lokko botolo e. Nah, saya kasih begitu. Kalau Manado itu biasa palingan satu botol Aqua. Nasaba langsung, yo pokok bakoro loppo. Tapassadia memang itu bakoro loppo e lima, tapasijiji okko coppo na sengnge, okko gi palakna bola e, tataro yase tadang. Iya na bosi. Talani. Iya, nappa tadoangi. Assempajang sunna hajjaki dua rakang. Iya ko de nagaga sadda, makanja ko matinro manenni anakta. De nagaga suara. Atalani ko bakoro e, makanja ko ki bakoro idongi, pura pi idongi, nappa ipalembang lokko botolo e. Jadi, tadoangiwi agi baca Suratul Fatihah, pammulanna iyaro Fatihah jolo, akka 70. Nappa Qul Huwallahu akka 70, nappa Qul A'udzu Birabbil Falaq akka 70, Qul A'udzu Birabbin Nas akka 70, Ayat Kursi akka 70, nappa Qul Ya Ayyuhal Kafirun 70 kali, nappa itutu salawat. Iyanaro yaseng air Al-Quran. Namo tataro 5 taung, de to na lumu-lumureng tu. Sampai 10 tahun itu tidak berubah. Dan dia bisa lebih bening daripada air Aqua. Iya metoko okki botolo e lai doangi, lai ita-ita iya tu berubah. Berubah itu warnana dari kekuning-kuningan keruh menjadi bening. Makkomoi doangi na berubah. Saya sering itu, hampir setiap tahun mendoakan itu. Yang paling banyak itu satu tahun kemarin di Wamena. Nasaba usuroi jamaah, paka tadaki, nappa tadoangi. Oh, pada mappatima wae bosi, nappa natilo kamarakku. Lebbi 100 botolo, nakku mate kai. Mancaji massuronga pante loppo dua, loddo manengi tamo koro, mala mana kadera, wenre massulekka, nappa udoangi koro. Itu hampir satu derum. Udoangi. Saya lihat itu air itu berubah. Karena saya nyalakan lampu, kemudian mendoakan dengan memperdengarkan suara lafaz Al-Quran. Berubah itu. Berubah warnanya dari keruh itu menjadi bening. Ya, ku pertama ko botol Aqua, na ipasideppe air Aqua, dia bisa ngete makkeda wae bosi. Itu. Kenapa? Karena memang itu air luar biasa, Bu. Dan itu kalau sudah berubah warnanya, itu sudah jadi obat. Namo tataro sitau de to namarigaga. Aga barakka'na. Iya ko engka tau de gaga wijanna pura mallakkai, pura mabbaine na de gaga anakna, tasuro minung itu. Suro minung. Jangan dipanaskan. Aja tanasui. Tapi carana inung itu maghrib dengan subuh selama 7 hari. Engka tau panrita makkeda jangan mulai hari Rabu, paling tidak mulai hari Senin, Kamis atau Jumat. Ko pammulai inung. Jadi, namo tu sitongenna pammula mabbura makanja to, ko tania esso Sining, esso Kamis, esso Jumat. Karena kenapa? Saya pernah tanyakan ke ulama hikmah, magi na esso de nabbura te ko esso Rabai? Makkeda Nabi Ayub itu kena penyakit di hari Rabu dan disembuhkan di hari Kamis. Jadi, eppa nabi esso Raba maneng nakenna ilasa. Engka isembuhkan hari Jumat, ada yang disembuhkan hari Kamis. Iyanaro nala dasar tapaul, tau matotta riolo nala sennuangengngi. Makkeda aja na iyaro monroi mabbura, esso nonroi malasa nabie. Na makkiro, padahal kan tidak ada jenuhnya to, nala sennuangemmi. Iya, ko meki mabbura, makkeda maka na tua, takko to malasa, dan to mena lo rumah sakit, muattengi lo rumah sakit, araba, ako to mati nako bajai. Ndak mesti gitu. Cuma ulama-ulama hikmah itu begitu, ada pengaturan-pengaturannya. Pada itu ko Jumai, kada kega bettu makanja ko Jumai. Iya, ko macawe i Jumai, sibawa pura majjumata, makanja ladda. De tu gaga mulai ko ele ko Jumai, wedding kabotu mulai subuh siseng. Iyanatu ampai ko engka botting ko Jumai, tette 11 pi tu nappakawing. Ustaz e nana dodongi. Melo makkatoba. Iya, rata-rata itu. Apalagi ko pake sanro-sanro te. Magai. Makanja ko macawe Jumae, nasaba noi malaikat rahmat untuk sholat Jumat. Purai majjuma tauwe matu, engka mopi malaika e depa narewa. Makanja tu iya tu. Makanya rata-rata orang pindah rumah baru itu sesudah sholat Jumat. Makkiro, okkomi tu perhitunganna. Makkeda makanja, makanja, nonroimi malaika, megami malaika, millau doangengngi. Kan makkiro. Nah, iya. Jadi, pada itu gaga tau lette bola baru mangaribi, engka ga? De gaga. Nonronna setangnge. Tette 5 massuni setangnge. Iya, melo i masiangnge, massuti setangnge. Itu, gitu nunna. Jadi, makanya ulama kita itu dari dulu itu karena sudah tahu ilmu alam. Nisseng to itu perputaran waktu ya, makkeda, oh, iya ko wattunna no malaika e, tette seko e. Tengah benni to, pai suroki moto massempajang tahajud. Melo i subuh, no si malaika e. Aja matinro koro, pura sara, aja matinro, nasaba mega laso ko tu. Itu sudah diatur para ulama, dan karena memang ada kaidahnya. Cuma idi demi ni rulle baca mana si, pasi kenna-kenna maneng iyaro. Tapi karena orang tua dulu itu ilmunya banyak, maega nonroi magguru, nagguru ini ilmu najinge, nagguru ini ilmu tasawuf, nagguru ini fikih. Sehingga dia bisa koneksikan. Pada mai dottoro e, iya napura marru'ya, magguru ru'ya, nagguru to dottoro, nagguru to mappessa, tappa nissa ko nasai memi ru'ya iye. Iya ko dottoro anu nasai memi operasi e. Iya ko anu ya nasai lesse mi ura'na memi pessa iye. Itu padahal iya ko lesse ura'na, pessa bawang. Bettuanna tini lo ko pangessa, naparewa. Itu iya mi ko makkeda melo ibadah. Alengi dottoro. Itu. Iya mi ko atama, engka ga tau atama-tama lao dottoro e. De'ga tau natamai setang, nappai tilo dottoro, tilo rumah sakit. De' nisseng, paling kada sonti, bilang makko. Kada sonti banyak aja nangaru. Engka mato dottoro, na iya tu tau tama-tamange, itu aku mesti lo ko paru, ye, paja, ko setang, ikalami ko setange. Sana, nakalami setanna. Pa engka to tu setang, mata yase ina idi. Iyanatu ampai paru ya de' nasembarang. Nangka paru ya tuli kajili-jili ai de'. Iya, nasaba mage iyaro setangnge ka makkoro. Iya ku yase tingkatanna na idi de'. Ibacangnge ya kursi yolo pi lettu ya kursi na ya paru ya. Makko dari lalo makkeda wapala ina iko lancar de'. Mage yase. Iya, iyanatu ampai Imam Malik ni tau ladda setang nasaba akkaduai napatemma korangnge sessu siwenni. Ni tau setang. De' Abu Ahmad bin Hambal makkoto, maka ladda ni tau setang. Sandala'na lalo mi anak bere, makkeda engka tau tama-tama, angkor kada bawa bani sandala'ku, ya ko de' nasu setang, nappa ko rewa mollika. I sandala'na lai bawangi, na madde setang, liwat tau na. Naso oi kani sandala'na. Itu nu ladda. Namo ati dia na pesantren makkotoro, nappa ita sandala'na gurutta, hai, de' to be lalo ko tu. Kadang ke ko ri laleng. Iya ko maladda ita, makko mati itu setangnge, naissa tanre, nasa sandala'na jani. Naissa makko, makanya Ulama kita dari dulu begitu, maka pakanjaki bawanni, sikkirimu pakanjaki, de to naganggu ko setang. Iya mitu tau maderri tama-tama tuli to makkita terru. Tuli makko makkita makko takkajanna, oh, magampang memang natamai setang. Iya. Iyanatu ampai orang yang ketika mau berhubungan disuruh majjenne. Nappa millau doang supaya de naganggui. Iya. Pada mitu ko ki lala bolae, nameki malegga baju-baju, katoti baca supaya de nitaki setang. Ada itu, ada doanya itu. Makanya mau masuk ke kamar mandi kan itu nabaca tau. Ada itu diajarkan. Jadi saya kembali, makanya ini tadi, air hujan. Ya bamoro tabacanya, dan itu satu kali duduk. Dena cucu makkada, gangkana jolo qul huwallahu. Pennipe mapasi upatterui. Dena cocok. Dan tidak boleh lebih, dan tidak boleh kurang. Matanrang matotu. Iya ko dena berubah warnana, tuli malucca, istilahnya agak keruh, berarti suratul Fatihah yang kurang. Iya ko samannang karoppona ilaleng, ko igoccangi makko samannang karoppona ilaleng, berarti ayat kursi itu yang kurang. Iya ko pada ko engka minyakna, berarti surah Al-Ikhlasnya itu kurang atau lebih. Nah, dena na cocok ipake tu ko engka kurang salah siddinna atau lebih. Makanya memang harus dihitung pas itu. Tidak boleh lebih dari 70. Maka gampang, tasbih banna tapake, aja na yari pessa-pessa, Pak, maderri lupa ku yati pessa. Makanja ko engka tasbitta, talengi pembatas, makkada, oh, gangka ya 70, tabatasi ni okkoro. Nappa tabacang. Nadapi siero bacang. Saya itu kemarin membacakan karena agak tenang. De umalessi bacai. Saya itu baca mulai jam 1.30, hampir jam 2 malam, itu sampai imsak baru selesai. Iya. Karena saya baca betul-betul pelan-pelan membaca. Yo pokoi balai, sijammi lebbi cedde. Sijammi lebbi cedde koi balai. Apalagi wa qul huwallahu ahad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad, wae deh. Tapi mesti bersuara. Dena wedding engka suara tamaiwi. Makanya kemarin satu di Papua, pihak maderri biasa engka tau mabok, kagora-gora. Jadi saya perhatikan, wenni aga na amang. Oh, ternyata kalau malam Jumat itu agak aman. Nah, itu. Jadi saya bacakan di malam Jumat. Itu sampai selesai. Tapi itu luar biasa. Ada beberapa jamaah itu menelpon, "Weh, terima kasih banyak, Ustaz. Luar biasa, karena itu penyakit kankernya itu bisa hilang." Cuma, iya ko pura tadoangi, sembarang mo tau minung itu, tania di bawang. Nigi-nigi taleng. Dan itu harus diminum selama 7 hari. Setiap sore dengan subuh berturut-turut, tidak boleh terputus. Iya ko tau degaga anakna itu minungi, iyaleng isyarat langsung itu. Ada jamaah saya ini yang dari Sorong. Jadi, dega kasi anakna, belum diberikan keturunan. Suruh minung, saya doakan itu, kemudian suruh minum. Satu minggu itu saya pulang ke sini, baru dia menelpon. Maka engka isyaratna, Ustaz, suruh petunjuk, ambil anak begini, anak laki-laki, dia lihat itu narenge, renge anak-anak orang Papua. Maka daka suruh ni mala anak Papua na piarai. Sama marejing apa aku ya tiala. Kakak ndak, suruh jamin saja. Jadi na jamin. Alhamdulillah, satu minggu setelah itu istrinya hamil. Jadi itu isyarat langsung memang. Jadi makkeda metto gurutta, iya ko minungi, de nadapi pitung esso tu nangka petunjuk. Iya ko muitai engka anak-anak aroane pole ko, sappa ko anak aroane mupiarai, aja na makkunrai, anak aroane mupiara. Nappa yaleko keturunan. Iya ko mannippi ko napolei anak makkunrai, anak makkunrai mupiara. Kecuali mannippi ko hamil, kemudian hilang, berarti ditakdirkan memang tidak bisa punya keturunan. Jadi metto gaga totomu mappunnai wija-wija. Iya. Jadi itu anunya. Jadi itu suami istri minum kalau yang ini. Kemudian padilanya air ini, makanya biasa dulu taruh. Iya ko inungi selama 7 hari, itu Nabi mengatakan engkau akan terbebas dari penyakit sampai 1 tahun ke depan. Tapi ya tu ko pu inung itu, Pak, itu kalau kita buang air besar, itu kayak bau hangus. Karena itu memang membakar jin dalam tubuh. Iya. Jadi mabbau makku tu, pappada iya tu anu purai tunu. Itu kalau keluar itu, kalau kita minum itu, dan nggak usah dipanaskan. Cukup sedikit, namo tassiteggo mi tinung setiap pagi dan sore. Itu luar biasa itu manfaatnya itu, Bu. Makanya saya, dan kan tinggal beberapa hari, ya miko dena nabosi sabara ni. Ya miko bosi mopi. Iya, patima memang ni, ini na dongi. Aja natalengi ustaz e, mega masa berapa hari yang lalu menelpon, nasa bawangi la bolata dah. Iko na doangi panrasa-rasa ki. De nasa sedding uyaki ustazku ya doangi. Iko bawang. Mana ke ustaz e si melo nadodongi. Kaka iya ko de mulle doangi, alegi Pu Imang kuti makkampung e makkeda iko doangi cedde Pu Imang. Iya, sebenarnya ndak lama ji kalau kita bacakan itu. Iya, cuma kau baca santai betul, itu. Iya. Jadi itu namanya air Al-Quran. Tataro ya kong kataki buat tataro. Namo monro 10 tau de to nalumu-lumureng tu. Ada di rumah itu sudah 4 tahun lebih tuh. Saya cuma tes saja. Sedikit itu saya simpan 4 tahun. De nalumu-lumureng. Tuli makkomiro agak bening, tapi itu sedikit saya simpan. Biasa, memang saya tidak habiskan betul. Karena biasa ketemu miloi saya tidak kasih. Karena memang untuk dipakai. Iya, ko nu cedde mi melo ya bere ke cappu. Yang upagguru ki, mappammulai bacana, tata caranya. Nasaba biasa wettukku makkuliah, biasa ubalu. Saya balu, sampai 5 juta itu saya jualkan satu botol Aqua itu. Nasaba de metto nulle missengngi te makkeda wae bosi. Iya ko makkedai lambung, ya mana tu tala. Engka makkeda penyakit ma, ya mana tu tala. Besok poda makkeda aja muwaja, aja tawaja, ko de nasau. Yang penting pitung esso tinung. Aja mo tawaja, talabani jolo. Saya suka dulu kasih tahu begitu. Nah, cuma lama kelamaan saya ndak anu lagi karena saya ajarkan ke masyarakat. De terpakai karena itu ilmu ndak boleh di, saya mengatakan ndak boleh disembunyikan. Kan sebenarnya kuncinya jadi situ, Pak. Rata-rata orang yang mengobati itu yang tahu akal ibaca, ndak. Termasuk kan ayat, doa ruqyah kan ada. Ketika Rasulullah diruqyah oleh malaikat Jibril tu, namo de tala paruqyah sitonganna. Ya ku iya tu ya pala, nibaca ketellu. Iya ko de nassu jingnge, terbakar itu di dalam. De mi napagguru paruqyah, ada doanya itu. Ketika malaikat Jibril maruqyah Rasulullah tu, kan pura ruqyah Nabitta. Ketika dia kena sihir. Makanya malaikat Jibril datang maruqyah, membaca doa itu tiga kali. Itu ada di Sunan Abu Daud itu. Iya ko paruqyah, napagguru kiaro kade na ruqyah. Enggak makkiro. Ada itu, Pak. Cuma saya tidak bongkar, maka dia matu paruqyah, weh, bongkar dia rahasia. Ada itu. Itu yang sering saya baca, Pak. Ketika matana sedding aleleku maderri matana maga, saya baca tiga kali itu di air, kemudian saya minum. Dan memang dikatakan di dalam riwayat bahwa siapa yang membaca doa ini yang dibacakan oleh Jibril kepada Rasulullah ketika Nabi kena santet, ada mengatakan Nabi kena santet. Makanya itu yang dibaca tiga kali. Malaikat Jibril yang bacakan itu. Nah, makanya ketika memakai doa itu kita tawassulnya ke Rasulullah, baru tawassul ke Jibril. Bacakan Fatihah Nabi, bacakan Fatihah malaikat Jibril, baru sudah itu baca tiga kali. Itu dipakai. Wah, itu maka de ko de nassu jingnge, terbakar itu. Itu, ada itu, Pak. Jadi, cuma saya tidak bongkar. Apalagi ada yang rekam ini yang bahaya nanti kalau paruqyah mapparotes kada wae ustaz e napaggurungeng. Itu kan ada itu, Pak. Doa-doa itu. Sudah masuk waktu ya? Tamani waktu di? Hah? Adakah pertanyaan? Iya. Sudah masuk. 3 menit yang lalu. Sholat sunnah utaka. Nggak sah. Iya, apapun caranya dipakai, yang penting kan dipakai alat hitung istilahnya. Iya. Iya, miro sempajang sunnah utaka jangan berjamaah. Jangan kerjakan berjamaah, kerjakan sendiri. Karena masing-masing orang kadang hajatnya beda. Iya, engka pakai untuk lasa, engka pakai untuk inreng, engka pakai, kan maddupa-rupa. Iya, ada masalahnya tidak bisa selesai-selesai, ya, iyaro terpakai. Iya, itu kuncinya. Jadi cukup diamalkan saja. Magampang mo, Pak. Nah, qul huwallahu de berubah-berubah. Iya. Kalau berjamaah dengan keluarga, ada yang membolehkan. Tapi kalau saya tidak, cukup sendiri-sendiri saja. Aja na tabbere jamaah ko utaka. Iya. Ada pertanyaan yang lain, Bu? Gaga? Deto gaga di? Angka 15, Bu. Oh, yang air. Yang air itu 70 kali, 70 kali. Suratul Fatihah ka 70, surah Al-Ikhlas ka 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, ayat kursi 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Iya. Jadi selesaipi Fatihah, nappaki lette lokko surah Al-Ikhlas. Jaji aja tapammula pole yawai. Aja talai Fatihah, nappa Qul a'udzu birabbin nas de. Fatihah jo nappa Qul huwallahu. Pasideppe iyaro. Nappa Qul a'udzu birabbil falaq, nappa Qul a'udzu birabbin nas, nappa ayat kursi, nappa Al-Kafirun. Iyami dua wedding sisele. Wedding Al-Kafirun dulu baru ayat kursi. Wedding to ayat kursi jo nappa Al-Kafirun, tapi yang ke atas ini ndak boleh. Baru ditutup sholawat. Iya. Makanja ko massempajang sunnah hajat ki jolo, jenneki nappa massempajang sunnah hajat. Puraki massempajang sunnah hajat nappa tadongi. Perdengarkan, iko tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim." Bahkan ya ko tullei, karena saya sering biasa pakai. Itu Fatihah satu napas. Ko tullei. Itu dipakai Fatihah satu napas, ya ko lettui langsung tabberrungeng. Aja mo talagorangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu. Itu. Sebenarnya kita bisa itu Fatihah tiga kali satu napas. Iya. Iya tu Fatihah siddi napas, itu obat segala penyakit. Ya ko engka bukutta mangilu, cukup dibaca. Itu satu napas, baru ditiup. Nappa yassapuang okkoro. Mapeddi wettangi anakta, ya matoro ibaca, tapi siddi nappasa. Aja ni nyawang. Mappamula bismillah. Jadi ala memenni napas, nappa tahang, nappa tabaca. Nappa iyaro matu tapake mabberrung, nappa iyatoro tapake. Itu kuncinya. Itu Fatihah satu napas. Makanya kemarin ketika datang Buya Ar-Rasyid Hasyim, saya sengaja kalau dia di mobil. Karena saya mau ambil sanad Fatihah itu. Karena saya sudah ambil di tiga mursyid. Tapi dia punya jalur mursyid yang beda untuk mengajarkan. Makanya kemarin saya minta ikut di mobil untuk saya minta diijazahkan langsung. Nah, kemarin juga saya suruh bilang ijazahkan nanti ke jamaah supaya dipakai. Wah, saya belum yakin dengan ijazah yang saya tiga punya jalur mursyid. Kalau dia itu sudah punya tujuh jalur mursyid. Jadi pitu gurunna nonroi malai. Itu musalsal itu sampai malaikat Jibril. Itu makanya Fatihah satu napas itu luar biasa, Pak. Iya. Itu, jadi itu caranya. Saya kira itu ya. Itu nagaga di. Insya Allah mudah-mudahan cedde wallupai, cedde malliweng. Pengajiatta ini kan sudah tanggal 26. Wih, kakak, wih, depa ulisari pengajian na, insya Allah nanti saya pulang dari Jepang baru kita lanjutkan pengajian karena ada kegiatan di Tabligh Akbar. Mohon doanya jamaah sekalian, mudah-mudahan dimudahkan. Tadi baru keluar visanya. Jadi pengajiatta ini tetap dijaga. Istilahnya, deto tu nakkeda mega patau. Namo pitu mi, namo tellu mi ko jalan, yang penting kita belajar saja. Ya, saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.